Tabukwet. Oh, sexy. Oh, sa may araw. Para maliwanag. Go. Pero na siya flowers. Flowers sa kalabasa. At tinuod di ay. Uy, naing picking yung strawberry. Makuyog mo. Picking. Cherry picking. Pero ito na po na yung nag-enhance na po ni guys. Ito na po ni dagat. Temple of the King Inday. Dari ka Inday. Inday diyan ka. Temple of the King Inday. Ang sa manggod. Okay. Oo, nakita din temple day. Grabe yung dagat day. Dagat po din sa mua. More victory. Dark na dito rin. Oh, dagat na dito ray. Okay. Mga artista na ako sa vlog. Mga artista na sa kwan, oh. Oh, see? Basta kami diri, na-enjoy mi diri. Oh, let's go na dito sa asa padong ta. Nga nung wa mo nanguyog, merese. Kaya mo nang uyog diri. Nagka-enkwentro mig mga taga-mua. Mingon na po sila. Uy, mingon na po kay lang uban Tagalog man to. Tagalog please. Mga 9 taon sila kay magbisaya mamintanan. Yung lagi sila, Tagalog please. Ano yun? Ano yun? Ano daw yun? Ano daw yun? Di, manaog na punta diri di. Napatay tayo. Ha? Let's go na, uy. Ano ba yun? Diri lang ko kutob. Mirador. Oh. Pag picture sa mo diha mga langga. Diri ra ta kutob kay ngano. Kuan. Ang inig. Ha? Dili man burog. Ang mga katuhuran na pud natin. Oh, ba. Toyo ka. Oh, diri na pud mi guys. Clean layo na dayto. Di alas 5 ra ba kutob ang train, no? Ay, ngano gani oh. Mga naog ito mga bata dito sa ubos. Oh, dara day. O may special sa ubos. Wala day. Ginoo ko. Oh. Dagat ra, dagat.
Oo, sa sunod. Nakadto namin dito. Oo. We were At- there. At dapat ilan ng itamnag tulips. DJ Boyet, True Idol. Init lagi kaayo. Ilang wildflower kaya daghan akong papaanin tanom. No. Ano tayo nga napinas niya? Oo. Lagay kang tanong papa. Ani. Oo. Pumintang man eh sa tuwa. Tumusaka na mi guys. Sa may green lang. Mga to na mi guys kay magsarado na dere. 5 o'clock lang daw. Magsarad anya mi. Kasi naa sila bato sa dagat. Ang bato sa dagat ba bawal sa turuon day na. Nice kay mong dagat. Oh. Andito ko. Oh, dito tag badalo na ba? Nya ka nag-picture dito. Oh, picture po diri oh. Pagubad sa diha wa kay sleeveless. Makita sila magpapapuiso ko. Unsa may na dito sa taas? Sa taas dahil number na sa taas ka. Nako pag sleeveless na dito. Nakaadto na kag kuanday, Montserrat. No, wa pa. Nindot kay pong Montserrat. Aw pa tumadi siya kada. Wow. Kami wa jud mi kadto dapita. Ah. Wala pa mi kadto gibisa. Pero ning nananghid na kasi mong host niya mo exit ka diri. Oh, Ha? DJ Boyet, Pero True sila naman Idol. kaya. Duha naman ako. Na-host na karong sa Norway. Ah. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Di ba pwede ka maghubad din sa gilid siguro eh? Dito ba? Dito. Diya. Pangita na dyan kuan. Ano ko sila? Sige, dili rami. Apa sa dili ha? Yes, guys. Kaman kang wildflowers dili eh. Can I call you babe? Leave you my friend. Keep you my love to the very end. Let me show you love, 100%. Stick by my side even when the world Mo na end? I need somebody who can love me. End man ni nila? No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for good, Naghubad pa si Inday. you fill those Kay spaces inita that nagmaayo yung no taon. one else can. Let me show you love, 100%. Wildflowers. I'll be right here, baby. Don't see one way. I need Hay man ang ilang ending ani. somebody and my word. Ganda ng phone guys oh. Mali po. Naabot na din ka. Picture ko dire bi. Aun sa buday. Hi. Hello guys. Oh, dara. Oh ha. Oh, kasiksira. Pak. Oh.
Da. Oh. Magpa-partner naman. Oh, diri oy. Pictures, pictures. Oh. Kita na mo on I need somebody Guys, who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I did the worst. Ato sila di flowers. Around the world. Around the world, brother. Oh, blanis lang. Ayan oh. Hindi nga. Can I call you babe? Leave me my friend. Keep you my lover up until the very end. Let me show you love, all the percent. Stay by my side even when the world is giving in. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for good, let me hold your hand. So mayroon akong pang ano. Places in your heart, no one else can. Let me show you love, 100%. I'll be right here, baby, you know it's take all this way. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not Oh, ganda. Makikita yung buong kuan. Ano kaya ng buong demanda, no? Yes. Ang sabaw pala. Palaban, palaban. Sige, dali, dali. Meron. May naghubad. Ano ba yan? Kasama ka ba yan? Kasama pa na yata. Punta pa tayo doon. Ay, murag hindi. Parang hindi. Hindi. Dili na. Parang ano na yun sa beach? Sa ila private na. Privado. Privado na, privado. Kay murag maura man ni ko nila o kanina. Grabe no. Katulig yung nasa dito sa pag-abot mo to dito na ay inani dito.